They're only allowed to answer my questions with one word, with one word, each. So they've got to listen to each other. They can't make any judgments about where it's going to go That so is, they're going to get into trouble about answering the questions. and they're going to have to also be in the moment of what the questions are. Yes?